Vancouverit peetakse viimasel ajal üheks kõige mugavama elukeskkonnaga linnaks Kanadas. See on lausa imelik linna kohta, kus on elanikke 2 miljonit. Linn on tuntud oma puhtuse ja roheluse poolest ning muidugi on Vancouveri põhiliseks uhkuseks ümbritsev loodus. Esmapilgul paistab Vancouver olevat sarnane metallis kosmopoliitilisele linnale, kuid see näib nii ainult alguses. Tegelikult on ta väga valgus- ja värviküllane ning täis pulbitsevat elurõõmu. Kõik sai alguse linnaosast nimega Gastown, mis on nimetatud nii ühe jutuka, kuid ettevõtliku noormehe Cassie Jacksoni auks. Selles linnaosas on populaarne koht, kus asub aurujõul töötav kell. Kell on ehitatud vana aurutoru lõpp-punkti. See kell pidi olema maailma enim pildistatud ajanäitaja Londoni Big Beni järel. Inimesed siin ei ole pidevas stressis, sest nad panevad palju rõhku tervetele eluviisidele. Selleks on loodud ka palju võimalusi ning oma panuse annab ka loodus. Üks populaarsemaid vaba aja tegevusi on sõudmine, sest paadis saab laenutada vaid $8 USA eest tunniks. Samuti on näha palju jalgrattureid, rulluisutajaid ja jooksjaid. 10-minutilise jalutuskäigu kaugusel kesklinnast asub park Capilano River, kus teid tervitavad Kanada esmasukate mitmevärvilised puuskultuurid, tootemid. Ekspositsioon loodi 20. sajandi 30. aastatel. Siin asub ka keskus, kus kohalikud meistrid loovad uusistöövleid. Need inimesed on valmis suure huviga rääkima oma tegemistest. Meie kultuur on täiesti eriline, alates sellest, kes me oleme, kust me tuleme ja millisesse perekonda või suguharusse me täna kuulume. Teosed, mida praegu valmistame, viivad meid ajas tagasi mitmeid sajandeid. Tööle auandes on praegused tööd palju lähemad originaalile kui näiteks 30. aastate teosed. Nii rääkis üks kohalikest meistrimeestest. Kahtlemata on Capilano River pargi peamiseks vaatamisväärsuseks rippsild. See on maailma pikim ja kõrgeim. Räägitakse, et igal aastal kasutab seda üle 1 000 000 inimese. Pikkus on tal 450 jalga ja kõrgus 230 jalga. Seega ei ole see kõige parem koht inimesele, kes kardab kõrgust. 5-minutiline jalutuskäik viib teid Grouse mäe jalamile, kust on võimalik funikulööriga sõita Vancouveri kõige kõrgema mäe otsa. Vaade, mis siit avaneb, on vaimustav. 1 miili pikkune tõus annab teile võimaluse avastada ja nautida seda vapustavat metsikut ilu, mis ümbritseb linna. Tipus on vaatlustorn, kus saab teha tõeliselt häid kaadreid. Siit avaneb linnale parim vaade. Igal juhul tere tulemast Vancouverisse. Ja see on Sharon, kellega ma töötasin kunagi koos haridusministeeriumis. Ja Sharoniga olen ma käinud mitmes riigis maailmas. Ta oli mul õpilane. Peale Vancouverisse saabumist tegime väikese puhkuse oma majutuskohas ja läksime siis linnaga tutvuma. Mööda mereäärset promenaadi jalutades jõudsime jahisadamasse. Paate paistis olevat küll lausa lugematu hulk. Samas küünitasid end taeva poole kõrged korterelamud. Ehitamisel on kasutatud väga palju klaasi. Elada neis majades võib olla üsna tore. Vaated, mis avanevad, on vapustavad. Märkamatult olime sattunud vanalinna piirkonda Gastowni. Nägime ära ka eelpool mainitud kuulsa aurujõul töötava kella ja häält tegi ta ka tõesti.
Vanalinnast lahkudes jäi meie teele Vancouveri linna avalik raamatukogu. On kohe aru saada, kust on saadud inspiratsiooni. Muidugi Rooma kolosseumist. Tänavatel oli näha palju niinimetatud linnakujunduse pisielemente, skulptuure, purskkaevusid, pühendustega pinke. Mitte kaugel meie peatumispaigast asus muinsuskaitse all olev hoonete kompleks. Need olid Vancouveri ühed vanemad majad, mis peegeldasid ilmekalt tollal levinud ehitusstiili. Nimetati seda koloniaalstiiliks. Majade sinine, veinipunane ja beež värv sobisid omavahel oivaliselt. Enam-vähem sama stiilis, kui nii võib öelda, oli ehitatud ka maja, kus meie peatusime. Korter kuulub ühele Sharoni tuttavale. Kuna perekond ise oli puhkusele sõitnud, lubati meid lahkelt seal viibida. Õhtupoolikul külastasime kalarestorani Stanley pargis. See on 1000 aakreid suur park Vancouveri südalinnas mere ääres Downtownis. Ta on ka üks Põhja-Ameerika suuremaid parke üldse. Mind üllatas aga kõige enam puude võimsus ja suurus. Siin on palju erinevaid atraktsioone ja huvilistel jätkub pargis tegevust ja vaatamist küllaga. Teise päeva hommikul võtsin traditsiooniliselt ette pisikese tutvuse linnaga omapäi. Jalutasin tunnikese südalinnas merelahe ääres. Hiljem juba võtsime veetakso ja sõitsime Granville'i saarele, Granville Islandile. See on üks paremaid kohti Vancouveris turistidele, kes tahavad sopata ja muidu meeldivalt aega surnuks lüüa. Siin asub turg, kus müüakse lilli, värsket puu- ja juurvilja ja kiirtoitu. Palju on mitmesuguseid töökojakesi ja workshoppe, kus saab ise jälgida meistrite tööd ja toodangu valmimist. Põnev oli kauplus, kus müüdi indiaanlaste valmistatud käsitööd. Hinnad ei olnud muidugi minule vastuvõetavad. Sees sai tasuta vaadata inuidi skulpturi Aida Gwaii näitust. Järgnevalt külastasime Capilano River pargi Totemi gruppi. Eelnevalt sai neist lähemalt räägitud.
Käisime ära ka Krause mäel, kuigi mitte päris tipus. Aga all rannas avastasime kuju, mis meenutas väga Kopenhaageni merileitsit. Siin oli aga tema nimeks tüdruk superkostüümis. Pargis jalutas inimeste seas ka üks pesukaru ning ootas maiustusi. Ja jälle üks näide sellest, kui võimsaks ja suureks kasvavad siinses kliimas puu. See puu oli nii vana, et oli seest juba lausa õõnes. Ning oligi käes aeg sõita sadamasse, istuda laevale ja võtta suund Vancouveri saarele, Victoriasse. Sõit pisikeste saarekeste vahel ise oli väga elamuslik. Iga natukese aja tagant avanesid uued ja kordumatud vaated. Victoria on Briti Columbia provintsi pealinn. Tal on 300 000 elanikku ja ta asub Vancouveri saarel. Victorias olid meie võõrustajateks Peetri vana kolleeg Cheryl ja tema mees Pratt. Nad elasid linnas Gonzalese mäel loodusega hästi harmoneeruvas majas. Hommikul võtsin jälle ette väikese tutvuse lähiümbrusega. Kuna samas meie majutuskoha vahetus läheduses asus Gonzalese mäe regionaalpark, alustasin oma lühimatka siit. Ronisin mäe tippu, et saada ülevaade ümbritsevast. Seejärel laskusin alla randa, kus oli parajasti lõppemas mõõr. Meri ise oli rahulik ja tuulevaikne. Tegin umbes 3 kilomeetri pikkuse jalutuskäigu Oak Bay randa mööda eramute rajoonis. Majad olid minu arust väga kenad, ei mingeid liialdusi. Victoria on aedade linn. Lilled õitsevad tänu kliimale siin aastaringselt. Peale lõunat tutvusime südalinnaga. Kohe alguses jäi meie teele Raidurossi loss. Selle lossi ehitus lõpetati 1890. aastal. Lossi omanik sööparun Robert Dunsmuir oli Briti Columbia kõige jõukam ja mõjuvõimsaim mees. Ta suri 1889. aastal, kõigest kuu enne oma majesteetliku Raidurossi lossi valmimist. Ta jättis kogu oma varanduse, kaasa arvatud ärivaldused ja ettevõtted oma naisele. Dunsmuiri kogutud varandus peegeldub lossi 4 korruse väljapanekutes, oivalistes pitsklaasiga akendes, hoone intrigeerivates puidutöödes, pillavas Victoria-aegses möbleeringus, mis annab ettekujutuse väga rikast inimeste elustiilist 19. sajandi lõpus.
Edasi jalutades jäi meie teele Victoria vahakujude muuseum, Paks muuseum. Esindatud olid seal tegelased Inglise kuningakojast kuni kuulsate tänavapättideni välja. Ja Jeesus pidas ka seal oma püha söömaaega. Söövad juba 20 sajandit, aga lõpetatud ei saa. Jõudsimegi Victoria vanalinna. Tänava moosekandid. Oma pilte müüvad kunstnikud. Igal pool lõbus melu ja sebimine. Ja nagu ikka, ka siin on oma Hiinalinn. Ning selles Põhja-Ameerika väikseim allee, Vantani allee, käisime meiegi selle tänava läbi. Edasi otsustasime peatuda ja kustutada janu ühes õllerestoranis. Hey Peter, how was your Estonian when you first went to Estonia? Profiili vajame, Grünner, profiili. Ja nüüd allapoole natukene. No. Miks te pildistate meid? Kes te olete selline? Kas teil on luba selleks? Kas te töötate KGB-s? Ja jälle vanalinna tänavatel. Tegime lähemalt tutvust Victoria tuntuima Empire hotelliga. Hotellihoones asus ka üks klaasikauplus. Seal müüdavad vaasid olid vapustavad. Valmistatud olid tal mingis eritehnikas, 6 kuni 8 kihti klaasi üksteise peal. Autoriks on olnud mingi 60-aastane mees. Hinnad olid kolossaalsed, kuid tõele au andes oli töö seda hinda väärt. Edasi Victoria parlamendihoone. Vana ja majesteetlik ehitus. Õhtuti valgustavad maja kontuure 3333 elektrilampi. Hoone esise muruplatsi ääres küünitas end taeva poole, aga teadmiste tootel.
Seejärel jõudsime kohta, kus oli terve grupp tootemeid, tormilinnuparki. Asjatundjatele räägivad need tootemeid väga palju. Neis peegeldub terve indiaani perekondade elu. Ma arvan, et tootemite puhul on üldse huvitav see, et ainult lääneranniku indiaanlased sellist aega suutsid pühendada kunstile. Tihtipeale on näha nii perekonna ajalugu, seltsi ajalugu või ka kõiki loomi, mis on mänginud olulist rolli indiaanlaste elus. Ja siin on näha kopra saba. Siit, kui me hakkame üles liikuma, on näha vaala. Ja üleval on meil loomulikult näha katas. Tagasiteel tegime peatuse aga Briti Columbia provintsi kindralkuberneri residentsi juures. Kõndisime ringi selle tohutu suures lilleaias. Üheaegselt meiega jalutas pargis ringi ka üks arvatavasti Indiudes noorpaar. Õnnitasime ka meie neid viisakalt. Ning siis oligi aeg hakata liikuma tagasi kodu poole, see tähendab Sherili ja Brati kodu poole. Brati hobiks on puukäsitöö. Tal paistsid sel alal olevad suured kogemused. Tööd on väga täiuslikud, loomutruud ja huvitavad. Meisterlikkusest annavad tunnistust ka muljetavaldav auhindade medalite kogu. Ja siin selle pere kolmas täieõiguslik liige. Järgmisel hommikul anti meid üle järgmisele Peetri sõbrale, Nikile. Peale lahkumist Sherili ja Brati juures võtsime suuna mööda rannikut lääne poole. Esimese peatuse tegime kohas nimega Attlee Park. Siin asub merekaldal majesteetlik Attlee loss, mida ümbritsevad kaunid ja hooldatud aiad. Lossis tegutseb ülikool, täpsemalt Royal Rose Military College. Pargis võib kohata metskitsi ja paabulinde. Edasi sõites jõudsime huvitava nimega paika, Point No Point. Kõigepealt einetasime siin väikeses mugavas restoranis ja siis tegime mõne kilomeetri pikkuse jalutuskäigu mere ääres. Taamal oli näha Ameerika Washingtoni osariigi rannik. Kuigi ookean jääb siit veel üsna kaugele, oli selle seletamatut hingust siin siiski juba tunda. Point No Pointist pöörasime otsa ümber ja hakkasime sõitma tagasi Victoria poole. Teel tegime peatuse ka French Beachi pargis. Prantsusmaaga ei pidanud küll sel paigall midagi ühist olema.
ja siis olimegi tagasi Victorias, Niki kodus. Peale paaritunnilist puhkust pidime meie Peetriga aga ruttama lennuväljale, et lennata Vancouveri kaudu tagasi Torontosse. Seega hüvasti Briti Columbia selleks korraks.